Sudah lama kita tidak. Oke, kita lama nggak berjumpa dan kali ini aku datang dengan sebuah keyboard yang nggak buat kaum mending. Dan ini dia Pressplay Rover Activer V3. Kayaknya bener deh namanya. Bener kan? Bener. Bener. So, hey semua, aku J dan di video kali ini kita akan mereview sebuah keyboard keluaran dari Pressplay, yaitu Pressplay Rover Activer V3. Yang ini sebenarnya bukan aku yang review secara langsung, maksudnya gimana ya? Aku nggak nyoba keyboardnya secara langsung selama 1 minggu, 2 minggu. Cuma ini kepunyaan temanku dan temanku kayak bilang, hey, ini gua ada keyboard cukup mahal, kenapa nggak lu review gitu kan? Dan ya, gua tanya-tanya pendapat dia dan dia yang bikinin skrip lah kasarnya. Jadi di sini gue cuma menyampaikan aja apa yang dirasakan oleh temanku selama menggunakan Pressplay Rover Activer V3 ini. So this is the keyboard. This is Pressplay Rover Activer V3 yang varian Tiles Box White, yang mana ini harganya 1,2 juta. Jadi mungkin bisa buat kalian yang mau coba keyboard mahal gitu kan. Cuma kayaknya nggak disarankan buat coba-coba deh. Mungkin kalian ya harus lihat review ini dulu, atau mungkin review orang lain buat sebelum beli keyboard ini. So, this is keyboard yang cukup mahal dan ini sudah mekanikal tentunya. Dan apa saja fitur yang dimiliki oleh keyboard ini kita bahas selengkapnya setelah yang satu ini. So, this is keyboard keluaran Indonesia, keluaran merek lokal, Pressplay, dan keren banget. Sebuah merek lokal yang sekarang bisa bersaing dengan keyboard-keyboard kelas flagship. Dan yang gue pegang ini adalah keyboard dengan ukuran 75% exploded with knob. Jadi di sini ada sebuah knob yang bisa kalian gunakan untuk mengatur naik turunkan volume. Keyboard ini menggunakan mounting gasket mount dengan bahan gasketnya itu adalah silikon. Kemudian plate dari keyboard ini menggunakan plate berbahan polikarbonat. Keycaps yang digunakan oleh keyboard ini tipe PBT double shot. Jadi warna keycapsnya ini sudah lebih representatif dibandingkan keyboard dengan tipe PBT Daisub. Casingnya sendiri ini kalau kalian lihat, ini terbuat dari bahan yang sedikit transparan dan ini berguna untuk memperlihatkan RGB yang ada di dalam keyboard ini. Nah, untuk pilihan switch-nya sendiri, keyboard ini memiliki dua pilihan switch, yang mana yang satunya sudah disebutkan di awal tadi, yaitu Kyle Box White, dan juga satunya lagi adalah Gateron Pro Yellow. Dan untuk perbedaannya sendiri, buat yang Kyle Box White ini, dia tuh cukup clicky, sedangkan kalau yang Gateron Pro Yellow, itu switch-nya linear, jadi feel clicky-nya itu kurang lah. Nah, untuk PCB-nya sendiri, sudah hot swap universal dan juga sudah short facing. Jadi, kalau kalian mau ganti switch kalian, bisa ganti switch apapun yang 5 pin. Dan nggak perlu takut juga pengen ganti keycaps, takut ada interference, udah nggak perlu lagi. Karena sudah short facing PCB-nya. Untuk stabilizernya sendiri, keyboard ini pakai flat mount. Dan untuk typing feels-nya sendiri menurut teman saya, sekali lagi menurut teman saya, keyboard ini memiliki feels typing yang lebih cukup berat dan keras katanya dibandingkan dengan keyboard-keyboard dengan mounting gasket lainnya. Namun, jika dibandingkan dengan keyboard tipikal Tremon, kata teman saya sih ini sudah termasuk soft ya. Dan buat kalian yang mau dengerin ya, tipikal review keyboard lah, buat kalian yang mau dengerin suara switch-nya atau suara feels ketika mengetiknya, kalian bisa cek video satu ini. Dan mungkin buat perbandingan aja, gue juga bawa satu keyboard. Buat bandingin suara keyboard dari Kyle Box White tadi, ini gue bawa keyboard kesayangan saya, Lexus Dexa M71 yang aku pakai 6 bulanan, dan ini pakai red switch. Jadi kalian bisa bandingkan suaranya Kyle Box White yang tipikal clicky dengan yang linear, punyanya Gateron. So, check it out.
Oke, jadi masuk ke kesimpulan. Pressplay Rover 84 V3 ini mungkin kalau teman saya bilang ini bukan keyboard gasket-gasketan biasa, cuma buat si Pressplay Rover 84 V3 ini, keyboard ini memiliki feels yang cukup berat untuk gasket seharusnya. Cuma keyboard ini sebagai notabene-nya keyboard gasket termurah sudah mencukupi lah sebagai keyboard tipikal gasket bracket. Nah, buat feels dari switch-nya ini sudah cukup clicky dan teman saya suka, dan kayaknya nggak ada yang kurang sih dari keyboard ini untuk harganya yang 1,2. Tapi kalau ditanya soal worth it apa enggak, aku nggak bisa jawab karena aku nggak punya perbandingan apapun tentang keyboard dengan harga semahal itu, atau mungkin dengan keyboard gasket lainnya. Cuma kalau kalian tanya pendapatku soal keyboard ini cukup bagus. Aku suka tampilannya yang cukup nggak terlalu colorful, tapi ngedove asik gitulah ya, kayak putih, merah, orange, kemudian hitam transparan. Apalagi kalau RGB-nya dinyalain, ini juga cukup enak lah dilihat di mata. Jadi mungkin itu aja review kali ini. Maaf kalau agak berantakan karena kalian tahu udah lama kita nggak review karena biasa kesibukan masuk kuliah ya. Ya, gitulah. Yang awalnya kita pikir gitu kan di kehidupan kuliah doang masa berat sih, tapi ternyata bahkan buat di samping review pun cukup berat. Jadi kita baru sempat review lagi sekarang, dan mungkin saja semoga kedepannya kita bisa review lagi dan bisa lebih detail lagi, dan semoga ini jadi awal yang baru lagi buat channel ini. Dan mungkin itu aja. Kalau kalian suka silahkan like, kalau kalian nggak suka silahkan berikan komentar kalian di kolom komentar di bawah, berikan kritik yang membangun buat kami supaya kami bisa lebih baik lagi ke depannya. Dan terima kasih dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.